Make gumete. Ungitshela ngabantu esigogwane lesiyana. Simnikani kumake gumete kuba begumete. Umnika kubantwana simnikani esigogwane. Kahle mngani. Kahle. Wena vele ufuna ukubhidlita lamakhaya. Kuba begumete ulala la kulesami lesi. Ha wena kuphekile. Awulala la kube nisamba begumete sisi. Kuphekile abakwendi lokho. Kahle mngani. Ngoba wena uyahamba nje bafati babhesi basengathini basekisa abantu imali masini wena lokwathi wona uvuke kuseni ugijime kumalekhume namba ngihlaselana nemabanya yini indlela yokutheni yendaba ayilamphumela next Bayisa nambeni bantu sizani uma seyinkinga yakho sasa kuyawusala ngawe inzalo mase lo make kunisi usanza kuzoba uyawuthini lo ngepha awumama sanzani sinakuthola emgwaqeni sikubhuce sikunyathele kuthi noma kwakhona si uyenta naye sihlanganise bonke lo wasende kona futhi ufuna sihlale esijimile ukuthi mina vele nginyanye kabi ukuthi angixoshise angafuni kwathi ukuthi besona ukuthi dodo ucede ngeke Kana sami ngidilisi mina ngisasonto lifuture lesi sithanda sami sengila ingane sithanda sami so into njani sisiyami ngibambe madokonyana sithanda sami ngifike sikhula kakhulu nguthanza njani so sithanda sami ngiyethanda phela ngokonke empilweni yami ngevela ngifuna ukuluza angi-imagine impilo ngaphandle kwakho sithanda sami ningezulu nomhlaba wami sithanda sami mara lelikhehla lela ufuna luka nephasi nalo mntwana mama sengidobona ngaso okay uhambe kahle kahle futhi namsukhulu elangutiva ngathi right uzongithola khona la utofika ukhulekile ngoba ngihlala ngikhona la mina mfana noma ngihamba mama noma nini mfana okay mama yabo yekela umngafuna le mali yakhe yekela na ungafuna indoda ihlale nemaplani hayi ngikubona njengoko silungiphe angifuni phinze ngikubona unalothembo wakho lo ngimlahlile wathi usekho busy ngayo mngam yebo baba amalanga vele isikhathi samaseko ukhuluma ngani baba amalanga isikhathi sami vele sekudla kuyesuswini angisakutholi nje upheke ikhast yakho uhlala ugobhoza sonke isikhathi nje awene bakithi baba awungitshela nisuka nihleba ngani vele kude kwengeki lo angithi nako ngiyakuphekela ngosiyami nyalo ngilambile since ekuseni sola ngidlanga bonke lesikhathi 5 o'clock ngikhana ucabanga ukubeka amabhodo yona bengisawashadile jackpot yami ayisiko lokho You better think twice when you make a move. Cause I know you keep thinking about you. And I'm telling you, stop breaking my feelings every time. I'm telling you, stop breaking my feelings every time. I'm begging you. Blake, how you broke my feelings. Miss you turned up, but now you're going places. Come on, go kill these peaches. My dreams are across the oceans, and my knowledge is so huge in business. Beggar, I'm telling you. You better think twice when you make a move.
Lenvambatani Nkosi yami. Aphethe bandla. Aphelile madoda kanjena. Angicabanga naleya kakho soqalisa. Hey, yo, ngitshela tiphi namkhodi? Angisathi naleya kakho mkhulu. Ngitshela tiphi? Uyathi ngiva ngiyachucha nje ngiyachucha. Ngiyachucha mkhodi. Ha. Kanti nje Ubona ngoba uyakhayivela bonke lamantombazana la esigodini sethu. Sengilokumnika ligunya lokusivela asithathele wonke lamadoda ethu lalawa ethu soyathatha kasakhethi. Sowuqalile vele kulawa ke ayileya kakho. Nkosi yami. Sitawuba yini mara thine shem? Angisakwazi. Sefuna sekhala ekhaya kubo nje. Angeke mkhodi angeke. Yami indvodza angeke shem. Esithanda. Hamba njani phela? Akamba right wena. Right. Isikhathi sithi ngakuboni manje. Sona size shambe sengeze ngikukhumbulile yathi. Ngoba ngikubona nje ukuthi ukuthi wonke lamagama lanokotelako ngothando sami. It's a minute, cool mal to before me maskila when. See my. See Bamnanjabantu piano lasekhini ayibo shaya bajana abantu bamnandi sidla abantu shaya awusidla abantu Hayi mama, ngibane naloyo maka. Angimathi lo mntwana ukuthi uhlala kuphi ngibane njalo angazi. Kakhulu emnisi. Sihambe sifuna ukukhuluma Ngiyaphila sesinjani. Ema, emkhozi. Yebo kho. Ngiyekile kho. Uyenze kahle ukuthi ufike. Hayi lo mntwana njengoba bengitshela. Ngicela ubuke la. Uhlala phansi. Hawu kho. Ngibani kanti lo ngoba ngathi ngigumethe. Ubuke kahle. Hawu yekhodi. Ngigumethe muslo. Bengibathe ngithi ngiyafona kuyabonakala nje. Nkosi yami. Hawu Nkosi yami gumethe. Ngigumethe nalo mbanyana. Kumele wakho la. Ngejesu Nkosi yami.
Asihlale phasi mkhothi umkhothi uyasigudelisa le ndzaba lomntwana lo. Uze wabafoda khodi. Ithi mina ngizama kubafona lapha maye angikhoni kahle mara iyabonakala kahle musi. Iyabonakala ukuthi nawe uyakhona kubona Ngiyabona ngosiyami, ngiyabona Gumede siyalamba silandiswa ngilonto mbatani lo. Umntwana lo ngibathe ngiyamvimbetela lapha ngaphandle lapha edradini. Ungitshela ukuthi ayifuna le mali ayifuna le mali. Khodi ungasayisho ngichuchisa ungifaka emandleni khodi uyangikwatisa. Funa sibone iplan ngalo mntwana. Funa sihambe nyalo simbambe khodi simbambisise. Funa simbambisise futhi vela ngisahlali khodi sengikwatile sengiyamuka angisahlali khodi. Nathi bantwana bamushekile bo. Gumede kubantwana mara. Siyahamba mdzala lo babe ufana ngelibhusha mara ebantwaneni abancane so. Hayi ubhizi labana imathima ama-2000 kumbe mayini yathi babhizi madoda ethi kumbe nababelize somngene esithela pha. Ngidambamba mbombatani ngimbambe tawuthula umoya thula uthi ibukhodi. Hayi sengucabangela iplan. Thula uthi ibuku tawuthula umoya khodi. Ucabangela iplan ufika endlini ufike uphekele bantwana. Upheke kahle bese uphakele udle kwasemabhodo uvalela phandle endlini utola ngemali. Ayisho ubhizi udiza labani ngiyabhizi ngiyalamba mina wena ungumake ufuna usutakunuka kudla angeke atfoleni rutfo kufuneka nyalo ngiyabonza liphalish lami ngithi inyama pho uyayithanza aha ekhodi utakubona ngophakela ngithi indishi yakhe ngibonye ngibeke lapha akunalutho utawudla mandi benza ukuthi uvuwe nakhodi wami ekhodi ngiyabonga mkhodi wami ngiyabonga. If only I could love me the way I wanna be loved, I was never gonna make me cry. Usimangele mngani. kunjani mngani wami? Uyaphila mngani wami njani? Mehlo madzala. Hayi mehlo madzala mngani. Mngani ethi mnanza kuphela. Sewuyendekeni manje niyalo la sibambisene. Ngisho ukuthi babe Gumede wahola namuhla ukunika imali. Thina sila khona mngani. Hayi mngani wami ngilapha. So ngathi ungazi udle emakhelwane khona la sonke sibhekile langa lishisa nje. Mngani ungafuna ukudla kutsena odla ngakutsala. Hayi sis. Ithi ngipite maka to ngiyekela ukuthi shayalungile sesi. Kahle ukuthi shayalungile. Thina sila siyakhona. Ngiyakutshela nje wena ngisinyalo ngithola omnye babe ngala ekudzeni vele akusiwa lana. Wena ufuna ukusikhonela babe Gumede nje unandi babe Gumede. Usatobulawa indlala sesi. Yathi indlala usatokubulala. Ekudzeni kangako ufikelwa ngibani sesi. Mina sengitsiniwe ngawe hluphekile. Wena njalo nje ufuna kulwisa labo make emakhaya la. Simangele kahle ukuthi shayalungile. Kahle ukuthi shayalungile. Yadwa bhora wena. Umngani lo njani nje. Ufuna ukuthi ngiseke kahle simangele. Usize nje. Ngiyokuthulisa abantwana bamake ngalandlini. Kahle ngebantwana ngisakuxoxela Chillers la siyakhona sesa organize inzaba se Chillers. Uhambe wena odla imali yabo babe Gumede nebantwana. Abantwana abacabanga ukuthi batadla kuyini. Angenelani nebantu bakhe mina mngani. Yes, angenelani nebantu bakhe. Mina ngifana naye nje lendlela leso utangaye lamalanga vele. Mngani, kahle mngani, kahle. Babe Gumede number 1 uyakhipha nala. Babe Gumede, maye Gumede ke umbekaphi? Make Gumede. Ungitshela ngabantu esigogwane lesiyana. Simnikani kumake Gumede kubabe Gumede. Umnika kubantwana simnikani lesigogwane. Kahle mngani, kahle. Wena vele ufuna ukubhidlita lamakhaya. Babe Gumede ulala la kulesami lesi. Ha wena kuphekile. Awulala la sifubeni samba beGumede sesi. Kuphekile abakwendi lokho. Kahle mngani. Wakwalungisa. Odla ngakutsala kunama Asele tabe beGumede. Sikhulume ngisimine nginalomunye umuntu wami ngala ekudzeni ngala bombobhushi so. Uhlala khona manje uta ne boyfriend yakhe wena abantu besasayenwekela beGumede. Esasifuna ngifuna umuntu wasekudzeni. Ngifuna khona la ukuthi uma ngilambile ngidla tutana. Akwenda. Labantu basekudzeni angenelani nabo sesi. Ngiyofikelwa ngibane emkhulu. BabeGumede. Angathi udahamba nami. Uma ngifuna singwanyalo. Ngisho ukuthi uma ngifuna singwanyalo ngosithola sikhathini.
ngofikelwa ngiba nemkhuhla sewona ucawa sibegumede nguye vele umuntu oright lo babegumede ngima la dradini la uyanginiketa sinkosisi bakhona abafananyana la sikomla abancane bafananyana bantu besikolo ngenda abantu besikolo mina lo muntu basamkhirisa 10 rand ufuna nginike 5 rand mngani kahle simangele hamba emsebenzini ingenda nga 5 rand imeli ungafuni ukuthi ulinzele enye invodzelo omnye make ihluphekisa abantu abakhe ngenxa yakho mina babegumede ngiholela ngihleli sisi ngiholela ngihleli kumende kona babegumede shem sisi ungitshele kahle ukuthi umyendeni babegumede ngilanze make gumede kude la ngimyende kona sisi Yashaya Nkosi yami. Nkosikazi. Baba. Kunjani manje? Ngifikile baba. Ngabe ngisele njani na? Ngibisele kahle. Hayi nathi sisebenzile manje kuyasebenza. Ngiyasebenzela baba. Siyazama. Awufuni ukunathanyela baba. Unganginiketa mali shemu. Cha ngathi uyabona ukuthi hayi isindite belungu. Yashaya tindala. Langa belishisa ngala usebenzela belishisa langa ngiyasetshelwa ngalana awukhosikazi. Hayi. Bese ngoba ubuyile emsebenzini ebekade ngibhorekile nje ukukhumbuza baba. Ngazi mina ke ngiva ngasi nje liyaphuta nalokushona lemsebenzini. Ngoba nje ngibona le ndlela le ngihamba ngayo naloma ngihamba ngayo mangemsebenzini noma ngibuya. Ngitsayishaya inkosi yami intangithathi ngibeke. Semjabulile ekhaya. Awufune baba ngikukhumbule ichathula uvushayela moya. Awungangikhumula manje izaba yananguthathe bamba njani mangumntwanyana ngoba ngiva bathi umosha amakhaya abantu uyawathile edaba. Baba ngize sengikhulume namkhodi ngala. Ngimtshela ukuthi hayi ngimbonile abhizi nalendoda yakhe. Ngoba ngiva bathi hey usubhizi phela nagumete. Ngive ebhasini nami sentigibele ebhasini esimara gumete. Ngindani inkosi yami ngoba phela senihlazo lona leli gumete angaka nje ayogijimisana nomntwana olingana naye nemntwana wakhe ihlazo lelikhulu kabi le ungasayisho baba nami ngingava ukuthi nawe sowuphele yakhona ngala imali ayisabuye endlini angathi usingakendani baba ngakubhakela sikhumba sakuphuma uhambe hayi kanzikhululeka ke mina yivo lengeke ngiyende leyo kancane nje ngibabe locotfo mina ngivote ekukhohlakala nje lethi iphuma endleleni ayangifisi ngikutenda ngiyathunyabuta nje nami ukuthi uma ngabe ngicala nje ngaka sengithungatha sithunzi selikhalami phela akumoshakali yabona nebantu abanobuka mina kuphela babuka nawe noma nje sowuthithizela la ngaphandle bathi kubukeleni wendani base bakubitana ngesilimo akufuneki lo lokucinisile baba lo mntwana lo bathi ngihluphekile kufuneka sihambe simbambele meeting njengomphakathi sonke sala esigodini siyokhuluma naye lento la yendaba uthi litamnide bantu makusile uyayidelita bantwana basathola ukudla emakhaya bafati basolo bahlupheka nokuhlupheka hayi asathi usemele sende njani ngalomntanyana ngoba inkinga lengibonako lenye utofaka nalabanye bantwana mkhuba lomini uthola phela yabona mawone bangani ube nebangani nabachotho ngabe ukuthi sonke isikhathi manje latindo leti sendlini hayi ukuthi lomunye sowushona le uyamekela bona lokho akusi right wakethi nje ukusitile ukuthi nje uvakashile emhlazana buya kwamele simhlalise phansi simtshele sisibuka la umuntu losona loso waqala uhambe naye uhamba nebangani wabangani laba right ngaso sonke isikhathi mele kubalekile ukuthi umukhetha abangani bakho ukhethe abangani laba right ngoba labanye abangani bakufaka ehlule noma yini ayibo piano lasekibo DJ Squash Machuza I'm back again. This track is called ngiva bathi angifuna umfunelani uyifunelani ayibo shaya uva ngebantwini
Uthemba abantu nami wena. Sisifuna ngibale imini scope. Efunda ngikutheni, cala ngikubona ufuna ingqondo emntwana wena. Ngesikhathi sami sheshesha akusekho busy ngawe mina. Ngifuna abantu abatokunika imali hayi wena. Oh, so ukhuluma nami njalo. Uyini wena nje? Sisifuna imali. Awucabange ukuthi ngiyadla, awucabange ukuthi ngiyageza. Nje vele yadli. Angathi usibengenwe yini ngitaqokana wena. Efuthi, ukufati kufuna umathi ukuthi uyageza, vele hairstyle uyadla. Utshona usihlangani, unginceda ngani? Yini lo nginceda ngayo? Azange sakhuluma ngayo. Yini lo nginceda ngayo? Hayi, ngimani. Ngeke chama sikwatana. Anginazo sikhatsi. Ayintokazi emhlophe madoda. Sabona mama. Ya mina ngimthemba igama lami, ngathobela. Ya ngimbebe Msanzane umntwana wakho. Ngathi ngihluphekile mama. Mdala kena ngimthanza mama, marilo nginte kona ngakuthanza she mama. Sibe ngicela she noma ungizamela vele usozicela naye mama. Khulume thina sikulungise ngabe umntwana vele ngiyamthanda. Emfana. Yebo mama. Uyangibona ukuthi nginganani mina. Ngimdzala impela mina. Angina kuqhamuka umfananyana tangijwayela kabi mina uyangiva. Mina ngotshela umfana wami kulungisele timbi. Benikhathi nivana veni nami. Usebenza kuphi? Mama kwanyalo vele ngibamba amatoho nyalo. Usebenza kuphi mfana nguphi sengukuthi aza yona phendula iansa. Bona ngiyasebenza ngibamba amatoho mama vele ngala ngayendazi mama ngeke sabambana nematoho mara wena ufuna mina ngikukhulumisele mfana. Phela wena uyangihlolela kahle mina ngimdzala uyangivisisa. Sengihlethi nemfana cobo sengimlungisela tindzaba ukuthi kahle wena iboyfriend. Wena ungibuki ukuthi ngingubani ngimdzala mina. Drink mama. Ngifuna makho drink akho mina. Asihambe ubuka labalingana nawe sala bangasebenzi bafuna wena. Into so vele mama. Ukane nami ngizala nabakunasikhathi sebamfanyana mina. Awu madoda, sengiyenda njani ukuthi uvana baba bami mabodumezi Hlala khona la. Okay. Bethu kumfana lapha. Bathi uvana nakumete. Hayi mina manje ngibabonela. Ugane emnisi. Akagana. Maye wena ukhuluma yini? Ngiyakhuluma ngisho nami kusasa utotha wakami emnisi. Sengifuna vela ngisho umngane wami. Kahle netotse. sitetovisisa besithi futhi uhlala yedwa sithi sitobuta tukwemfana maye ngoba sesithole wena muntu lomdzala sesithazela wena ukuthi phela nawunenkinga emali ukuthi imvutsi yakho iganile khuluma nemvutsi yakho uyakuva kahle awuphindetela imfata kayendi lokho kulibala lokho uyangivisisa kuthini khuluma nemuntu wakho ukuthi imvutsi yakho uhlale phansi nayo uyive ukuthi yini inkinga aze kaye ebantwaneni uyangiva phela thina Phumeleni ukhuluma naGumede wakho. Awu Nkosi yami. Phuma hambani. Khodi lo makumkhohlakeni kanjene mfana kufude wena. Hambani ufuna ukufana hambani.
ukhohlakele lo mali uyamela kulo mfana ke udla ngaye. How ya kijima kodi? Kitu bala kwa sababu mshia pela kusoka mali kumpa. Sikuthola emgwaqeni sikunyathele ukuthi noma kwakhona uyenta naye lo wasende kona futhi mina vele nginyanyekayo ukuthi angixoshise angafuni kwathi ukuthi kwendelani ngalo mfanakhe uyamthusa kanti uyamsaba yini phela wena ngathi udamgulane ngiyethemba futhi lami mara le ntubani bosokushisa silona lapha emntini kona ukusila silokubamba yathi silokubamba mina njengeflawa ngakubamba kuphosele ukuthi kulanza unyoko ngimbambe naye ngimbucabuce lophana ndibe ngibalela ngoba kusekhaya bengibalekiswa utawutholakala futhi nje ungazi ukuphathatele mkhosi wami. Baba. Awu make. Njani? Hayi ngikhona make. Hey. Uyaphi indlela na? Hey, ngibuya ngala ka market dumede yathi. Awu phela mina ngimangele ukuthi sokumele isikhathi ukuthi wanisoyele ku market dumede. Ngisho mngani wami sibuya ko Zimba besiyeleka mamala wahluphe. Senoyindala kumama wahluphekile. Ayisho baba ngicabanga ngathi ngijile. Sizoba kanje. Bese ngoba lo semavala nakumede ungena. Ayisho nami ngicabanga ukuthi angangithathela wena. Awu nje mara ke kongosa ngibona ngibukile nabakithi ingaka mina ngavana nakuphela. Phela yathi kunale nto ukuthi yakhumbula umhlazana sibopha ifini.
Ngakho phakathi esimini. Ngiyahlala nawe ebuhleni nasebubini. Seshuphile nawe indoda phela lingeka kunabela lokulapha. Oh, unokukhuluma wona. Sikhuluma kona. Uthi wonke amadoda alinge. Amadoda ngiyalingeka. Alingeka ngiyavuma kepha mina ayikho. Lo yangigumede mina ngamnesi. Sona ngine kanjani mina ngilingeke into. Ngoba siyawabona amadoda amakhala amaningi. Phela mina uma ngabe nje ngaba nenkinga labathi kamnisi kunenkinga. Mina uyangikhipha la. Kunenkinga kamake mnisi. Nangabe kumele nje kube netinhlawulo esikhona sizabe kumele tigwetshwe. La kami la akwenziwa. Ngoba wena uyahamba nje bafati babhisi basengathini bathekisa abalima lemasini wena lokwathi bona uvuke kuseni ugijime kumake kumele. Namba nihlaselana nebantwana. Yini indlela leniyendaba? Ayinamphumela next. Bantu usizane kuma seyinkinga yakho. Sasa kuyawusala ngawe indlela. Mase lo make mnisi usanza kuzayo. Uyawuthini lo? Bona abakuqinisile ukuyakutshela amaqiniso Ngepha awumameli. Ngizuma ngikhuluma nawe ukuthi ngiqinisile. Mangisuka la. Nawe uyasuka ucabanga kwakho. Wena umuntu wakho umake gumede ngeke ukumamelayo. ayiseba ngengane njengemngane. Ayikho le nto. Ngiyangivisisi nakancane. Ngicela nje ukuthi iphele lenzala yini. Makungasinjalo sathi Shela babe mkhonto akuniki korobela Umntwana ayisihlakaniso. Nalo make akanamfundo. ngitshela makhubela akunike gobonzela inkinga yami ngithanza abafana Ngoba umntwana abayenesobo. inkinga yami abantwana wami ngithanza inkombi inkinga kangikhomba ngiyabizwa kwathi akadlali isebenzi Yena vele usikhiphe ngoba Msebenzile lo mumatiwo wena ngasukela umuntu nje lomhlasela ekhala ke akangenzawo wena sekuzaba Hayi, masemtshela yena ngenzaba siyamazi lo make kusivele ukuthumela labantu lapha ngisho nalomntana uyawuhamba usejuza ngenxa yakhe umthumela umthumela bekamnyenzisela nomnye baba wabaleka lo mntwana ayimnesi inkosi yami yathi ngitawufela lide umhlaba ume ngalenye indlela utokushiya etinzabeni makigumede usele bonani kusinenda njani angithi nibafati ne hayi mina baba njengoba somtshela ngeke ngiphinde sengizohlala nawe la ekhaya njengoba isihlala siwa ngisaphinde awuvaka kube njalo Noma yini Aibu Shaya Noma yini Shaya Awusungitshele kahle. Uphani lo muntu ungarayena lo Nkosiyamsheso. Ungaba ngiba ngaphandle kwagumede. Mathemati sose wena. Sawagcina nini? Kumede muphi? Gumede lo wangale ngesheya manje. Usebenza kuphi? Usebenza ka-Eskom. Nkosi yami. Ngisho manje ngabona ngizana ngikutshela ngisilahla lo wathemba kwakho lokho. Ungafuni ukulahla ukanyala ngesilambe phela.
Imfambatane yenda nje. Ngiyawabonga amagama akho manje. Imfambatane yenda nje mfana. Sengathi nokufaka amadimani. Sasathi nokudla ice cream la khaya. Ngenza byakumele. Nkosi yami. Njalo Themba bekasitanganda. Akasitanganda utho mfana. Ngiyawabonga amagama akho manje ngilokumithi libatha ngabantu abesikolo. Yayibona. Ngifunze kunyentu ngabe. Vele sukela namuhla uyangivisisa ungive kahle la. Uyangiva kahle. Ngikuva kahle. Uma abafanele abancane. Uyaphuma nje bantwaneni. Bantwana ngeke bakunike lutho. Futhi thina yasibona ukuthi sinjani bantu bomakwapha. Sekubonile manje. Yavela basala kutshela sibona ngemoto. Wena. Ngifunzile amaphutheni ami. Manix veggie. Silungu phela. Uyazi manje. Angifuni phinze ngikubona unalothembo wakho. Lo ngimlahlile wathi. Angisekho busy ngaye nje vele. Ngasakha ngisanaso. Hayi vele phuma mfana. Njalo manje kufuna lisiyende liceke ukuthi make gumede. Uyaphuma kwa. Phela basenisho ukuthi lokhu ngathi ngokugeza lokho. Singene ngala kamereni sitawukhona ukukhuluma indaba ethu mfana. Sanibonani. Kunjani ma? Yajabula kunibona. Naga. Ngigcina nini? Usaphila wena? Hayi ngiyaphila mina wena. Ugcina kudzala mali. Bona sekusikhathi. So tshintshile yo. Kwamele ngitshintshe phela. Maye isikolo ke. Isikolo siyabambelelana. Mara ngabe ngisasemntwana esikolo kabe ngijenyana. Mara mngani ngitshele ngathi beketela kutolunga. Mina ngisakhona ibeta solo ngiyafeyila. Sawavela kusithi indodami. Hayi mngani. Akusithi indodami isikolo. Yabona lo nje ngikhona kutenda lo ngifuna kona. Mayini nenyalo ukufuna uthema mama. Ngimela vele sikhipane esikoleni. Hayi, Unesibindi sokutshela mina ndedon black. Ungenaphi wena? Uhlushwe yini wena lapha? Uzama ngivele sengifuna kuzanywa ngunganalitho nje unje. Sukana nephefemulo wami wena. Ngekuvanda utho ngawe. Sengikhathele ngawe ngeke ukuthi ngithini? Wena Themba, angasho ukuthi yekela mfana mhlukane naye next so. Understand ukuthi ayisekho kungiphile. Okay, kanti mina bewulandzela uvana nabanye akafani nabanye alidokole ligayile wena le. Umngene ngani kumamncane nyalo? Umngene ngani? Mina ukhuluma namama mncane wakho ngikhuluma nawe. Wena mfana awunanhlonipho next wena. Uthi inhlonipho ekhake ngibakufundisele nje inhlonipho wena. Ungangitshela ukuthi ngiyakuhlolela wena mina. Angisizanga yakho mina. Angisizanga yakho mina. Angisizanga yakho mfana lo mina. Angisizanga yakho mfana mina. Angisizanga yakho. Sawubona njani? Right. Ngishaphe sinyanyisa nina ngumuntu nangu. Yenza kafuna ikuvisa ukuthi angisekho kuye. Akakhona. Akhona abafana belidanga labo baphela abasika. Uma awuzobanyana. Nena sokuyangilandzela nyalo ushaba mncane wathi hambela la uyamvindetela ngathi angina sonke lapho kudabadaba. Ne. Akhanya lo vele. Mntwana ambosolva tsaka. Igama lakho ngibani so? Ngihluphekile. Ngizaba igama lingakubhalile njani? Kufanele kanjani? Leyo ngisika kusikhala phansi indweni yamanzi. Basho njani? Ngari igama lokufanele umuntu. Uyatibona nje kwawena nje. Ngari igama lingo kufanele umuntu. Uyathandana ukufanele. Wena mina
Hey! Emene nzini. Uthi uyalamula kana sofuna ukukhulumisa mfana. Hayi bengimbuta Umbuta tesikolo tokuhlanya. Cha ukuthi ngiyagula mina la ngiphilile kahle. Angikuva ukuthi umbona yafunza na ukukhuluma ngewa study kwini khona lokho study wini ukhuluma uthini kani mina ngimthela asafunza musi sofuna abafanyana nyathi ngimfuna uyabona yini wena mene nzini mene wena kuna kuthi ulamule ngiyasita asabe wena hawu angangisayiwa bafana thina sibadala nangaka hawu Musuh ngikubonile wena lapha. Make sebenze la yena. Make sebenze. Akutsa uhluphe yonke le. Lake tofila make sebenzile lo. Silong make. mina net bengilamule yabo ngifuna kuva kahle ukuthi kwendeke nale thikini yakho ngisabe yayenza le so lo muntu wayithekeni yabo manje bengisemnala ejuze yabo nawe nobokwambelo manje lemosenala ejuze yotinda zangihamba kahle singiyabuya ngala ejuze manje sebenza kanjani lo make aze agransele lo make awuthi lehlahla basiba lo make bevuka abantu manje ngihlukaniswe ingane nale thikini yakho ebaze ngifero sisejwana ibless sengumethe manje esidoko umuntu singakutho lo mntanyana uyangibharela usengongento emntwana Hello ngindile manga into ngichazela ukuthini mafethu ish. Okay kahle. Ushanyela mafethu ngichazela lenza yengile mafethu. Mfethu uthanza imali ya. Hayi ngayibuka le dzaba yakhe. Ish mafethu nangivisisi somfethu ngangithanza ronjani ebevela angathi mafethu sesizobonana umsikhuluma mafethu sikwende kanje sengichazela. Hayi intwana sizobothina isikhathi sidliwa tini. Okay mafethu. Mfethu. Mara ungahlubeki bantu besifazane indzaba. Wehluphekile ma asumchazele kahle hleko ukuthi kanti lapha bese kwendekani lapha angincede mfana ngiyacela nokumbona nesibheka ufuna kwathi ugangahle khiphani ngathi ngoba uthi ubona umsindo ena kakhulu ivisito sibangela kalana so bese ngimchazela ngathemba ukuthi why ende so mama mina ngisengivele tinye inkulumo musi kumbe ngigula mina angathi phela mina ngifuna ungibalansise lapha ngoba mina ngisatholi ukuvuzisisa ukuthi kahle abengasalamu lapha bekangasalamu asikahle ngikhuluma ngizona yomfana lo ya ukhaya ngaphakathi usanale uthini angikuva kahle mina esiphenza phela ngalamanje ene lonke into so usafuna ama-cream lo ucita ngale jeke yakho anozobona ubona silungu lapha ngoba silungu lapha ngoba usilona tale silungu sinama-ice cream ukuchazela ngicela lo ya njengathemba inkinga yakho khona ivisisi ufuna ngithenga ukuvisisa noma ngibona kahle ukuvisisa singibadalela lo ya ngento singibadalela
engivisi uyasebenza umphoyisa sokusho ukuthi ngoba yena aliphoyisa kusho ukuthi lokwa-David yakhona sesokuthola mahhala kwesotembonyana ukuthola mahhala enesemfundo ake kuze kuzokuthi uyokofola noma sebasigijimisa kothemba vele sobikana sesiphephile naye lo mzimba hayi siyasithanda uyathuza lo kuphethe mina ngisho musukuthi mina ngento vele mfana ukulibala ngofuthi abaningafukinile phela ngifuna umfana ukulibala phela ngibane bamfana bokulibala ngofuthi abaninga kuzo bathi ngisangithemba loya unyabule kabi nami unyabule kabi angapheqethi ngayo uyahlala nje ngifuna ukuthi nesitimi ngalamva kwenzanga bese public lokho bathi bathi kuyilolo kuncane lokho Mampara, mina ngisafuna ukubona, ngisafuna ukuhlala nawe. mara uyangigcwela nomfanyana Kanti bangele indlela ngayo. khona sokukhona Uyamazi mara bamncane ukuthi njani? Mangibona wena sonke isikhathi nje ngibona buhle. Into kufanele inamba ngani ngisenibhosile ekhaya. Yeah, sipekile ngani? Yeah, sipekile mina ngibhala Bala mistake. Lapha. Okay. Okay, mina sengifikile ekhaya ke. Ngitokufonela ni. Okay, sengidova ngawo. Sengidova ngawo. Angakutsheli ntwana. Kwamjini. Isikiphathi. Intwana ngicela ngihlala naye lapha ekhaya lapha yabo. Le intwana. Hawu. Inyana so. Manje abantu bayabona ukuthi ngathi mazo. Ngibela kaza. Detective. Sinabona mina nje ngibona detective yabona. Imali ngiyasibaya. Mayophuma njani kule situation leyo vele mfowethu? Mara bochira baada ya kupata detective. Picnic. Ngani nzapha mai nami. Ngale ke attitude. Haya kufika mfowethu sana lo. Ngiyambona mfowethu, ngiyambona. Funa ngimkhombe ukuthi nami ngiyazaba so uyabona. Ngiyakubona. Ngiyabona lo ya. Okay detective. Lapha ungena ngibita ka detective. Suke detective. Detective. Baba, boy. Ngiyeva nentombi yakho sengihluphekile. Hluphekile. Kentakani? Ngangitshele vele nzaba. Mara yena ngathi ngiyamthandzanyana mara angimthandzi mara ngiyamthandza yabo. Mara thule ukuthi ngathi sitoya somewhere nangabe userious ngapha. Phela mina yabo sozimali. Ayacava la page, shala ntwana.
Ngelibhola yena futhi angidlali njalo. Mbambe shona kuye ngikwila mfana. Win intwana. Kumele win team. Hayi vele win. Siniyodlisa team mina Hayi adiyona ntwana ukutshela la. Lo mfati loya. Ngamike ntwana. Mthatha umdlalo ntwana. Imdlale. Ntwana wena. Mina ethi ngena njani? One chance engitholako. Shaphakathi. Hayi, amna manje ukutshela wena. Utobona. I think ngikala umsoft wena lapho umsoft bese ngikhanda intongela phakathi wena. No, bukela. Ngalo mntwana leya uhluphekile. Ngifuna ngeda lengihlupheko futhi. Oh, shala, uyishayami wena. Maintenance angayisebenzele la kimi. Nithi ngifuna nje bahlupheke likhale la nje angifuni nje. Bathuthuke. Baphile ngemdenda. Hayi ngiyakubona nje vele ngathi kulelo kumfati ngikubona ikhamisile vele. Ngikhuluma into. Happy. Uyakubona ukuthi sithanda. Yes babe, kulibele lokuyana. Ngazi ngiyacala kujola le kiss yakhona ngimangela. Uthi ungibamba imali ithi la. Yeah. Hayi. Mara sitobona khona uzandile inoku. Ngathi ngikubona lapha emakuleni. Yes, amnaka. Eloko mfati ndoda. Amalapha ubambile ntwana silalisa sindebelulu. Yabona ntwana la ukutshela la. Thina njengoba khona manje ntwana. Majefu. Yabona mfati lo yantwana. Angifuni ukumyekela. Yabona ntwana. Nomfati lo unemali ntwana. Okay. Unemali ngamyekela ntwana ngoba broke mfati njalo ntombi yakho sengikahluphekile. Yabo mayise. Yadlala mina. Namaposta namhlanje athaphethe kwenzakalani la? Wow, lo bhuti muhle. Ngempela li friend request kumbe utong accept. Futhi kufuna ngishintshe nale PP yami nje. Hayi. Lena. Usibonile mngani wami. Hluphekile mngani, kunjani yathi na ufika ngesikhathi le-wrong yangiphazamisa. Ukuphazamisa ubhisikanda engaka? Ngikuqoqela indzaba kunalinye elimele engiceda ukulibona la ngikutshele. Angifuni nokukukhomba uthembele. Isibona. No mngani. Ngani umngani onjani? Right. Hambe njani ngaleli phoyisa lakho lelibongitshela ngalo? Umngani wadi loye. Ngicela kancane phela nawe. Sowucalile. Mngani uqoqele kendekeni. Before ucala ungikhombele elimeni lakho kuqala. Wena ngitshela ngikuthembi mngani ngitshele ngalo wakho. Angeke ngimthathe qobo mngani ngiyakuthembisa kuke. Wena uyafuna ukutshela indaba tami nembono wami mara wena ufuna ukukhomba. Ngitshela qobo ngiyakuthembisa ngitshele phela kendekeni. Uyangithembisa uDonkhomba? Ngithembisa qobo. Ngicela ngikutshele uqala Donkhomba. Ngitshele mngani. Futhi ngathi ufuneta imali lo yani idikufuna simngene so sidlele imali yakhe kuphela. Phela ngeke uvane neliphoyisa mahala mngani. Funa sihambe sibone itinzawo mngani nje sigcoke uyayiva le nina. Uyazi nawo uyavele. Wami lo yasi ubilonga la yini. Siyamswayipa. Utobona wena. Mngani ungadlali ngami phela. Ngasalenze nje ukuthi angifonele. Nayi. Phela ngeke phela 3 days iswela ngafuna isiklinza yena thina sifuna imali nje wentana. Ngabona ngathi uyaphutha ngizomshela call back. Ungadlali njalo mngani ngicela wento enjalo nje. Ngikhombele elimeni phela. Lona Sebaba. Baba umuntu yakho stress maso. Ufangani ungaka so. Baba. Baba ngibonile baba ngamuthi. Wona usavana nasibhekile. Sebaba ngivana sengiyafika baba ngamuthi lapha kuye baba. Ngo romantic nyana baba futhi imnanzi phela baba ngikhambe ngitshela vela bo sisiyangale vela amaphesini yabo. Umuntu vumbu. Baby ngibona rocket futhi. Lesi 600 manje ngicela le mali. Phela ngicabanga umfazi uqola 600. Engikhophe emakuleni basi 80 rand and futhi wathamba be3 bafo emakuleni 80 rand le. Rocket 600 bafo. Ungalalo wena. Phela ngothanda cross bafo le mali leyo bafo. Ngikuhlanyisa mfazi. Yathi khipha imali wena. Bafo imali uyihlahleni bafo wena. Amathona bu uyaphanda umjita wena yena umfati yena. Hayi yabona wena. Hayi ntwana ngitshela. Bafona ulele wena. Wona bafona athi ufuna ukushakisa ngami na bafo. Ngiyadlala phela.
Bangabisa ngomahamba yedwa bathi mbukele ishem sohawulisa kanjani yeliyahleka ikasima yebangabisa ngomahamba yedwa bathi mbukele ishem sohawulisa kanjani yembukhuza ma Oh, le ferele usho yena le. Sofuna ukumashela langa la ndethu. Ade ufuna ukumashela langa nje. Oh, no la 600 wasikhohliwe. Ungami yini? Ikusukile ikusuka khona sokuthi hayi yena lo mfana. Hawu. Phela bosogcina ngani vele? Ya, ngasho ngeroke la 600 vele. Ezikuhleshe. Oh, ngosiyami. Oh, ufuthi mina bakwakhona. ngeke na ngitshela wasithatha mina. Uthatha wena kwapi? Ungasifuna ukuthi afforda wena. Ufuna ukuthi afforda wena. Kodwa afforda yini ngani? Okay. Uyathi Manje lasenduka basimphumete. Ya, kuba bephumete. Oh, bless ayimagama. Okay, manje uma babephumeta tatiti letindawo. Inza manje akuyiferali. Babe kumete uyasupport mfana nje. Ukuphi? Angihlali nawe nawe lokho yakwathi musa. Atathanza kumshana langa. Angithanzi ke yakho na ujela ko. Asithathele mina simsamarelo mina. Umfundo ongi-afforda ngani ngakhona ukuthi afforda wena. Yangani uyabona nje sengicwanga smart yabona. Ngoba smart kwanje lokho usonjona utibona ngathi smart. Bani. Ya very smart. Awona vele ngidla abantwana nje njengowendana nawe. Wena kahle kahle wena bantu ngiyakuzama ukenta umuntu uphinza ubenguluke ubele emadzakeni. Hayi ukuthi ngimi lo bengizama wena. Uphila wena kahle kahle uma singabe kokude umuntu angakugana noma. Ya usithanda into ncane nawe ngakusoma Facebook usibe ngakwazi usiso. Yebo phela umuntu wa Facebook wena. Hamba vele shem. Nebubi. Buka nokuyazi. Injani bakho mate? Akhumbula bongitshela ngabe uphumele. Ya, ukuthi bese something awubonile. Cha ngabona. Hayi vele uhlulekile kuba mara mara out of strong. Umbonephi? Goya. Ushela kwalo kwagumeda ukuthi awukhona ukubeleka abantwana ke lamfana. Wena goyani kunjani? Ke lo mfana goya lokunuka. Goya lokunuka. Goya wena. Ukushela lokho gumeda ukuthi awukhona ukubeleka goya. Ushela ukuthi awukhona ukubelekela abantwana. Lokusala ukuthi gumeda yasapho. Goyani ngosiyami. Ngicela kuyahleka nakuhleka sigoya. Lokunathi ukuthi gumeda yasapho. Asisabesizishela umakela ukhulume yedwa. Ulayile shemphumete ulayile wakushiyana. Ukushela kwalo ukuthi awukhona ukumbelekela abantwana gumeda. Mara shem konse munguneni bana mali uchathele kahle ukhuluma njani mara mali ngicela ngichaze uyakulimata mani Nkosman mani ngikhulume vuke phela chaza lo mfati akusimuntu wami wena mfati angafuni ukusahlukane nawe bengasindzaba yami kumali wangishumpukela mara ngiyaxolisa. Oh uyaxolisa. Baba ini yakho?
umngani wami ngifundise naye esikolweni yima sikhulume kahle angayinto ngobelela bekhuluma mara ngiyasho ngithi phela lo muntu phela kusumuntu wami and ngiyasho ukuthi lo muntu sifundise naye esikolweni and mina bengazama ukubonisela kwazi umuntu obani nomfana angahlanga kodwa lo muntu akanayo umuntu uright uyiwane akanamuntu usingile lo muntu akanamuntu manje uma nganamuntu ngingahlela angathi sibala manje ngithola ngishashawa nomfana ngokwendaba angathi ngiqinisile qobo na ngiyafunga ngifona uNkulunkulu ngifona makwami serious thola mfana wami ya thola uthola ngihlangise yes ayikho ya ngithola esho mshashani mara kancane lapho sokukhuluma nawe ya ngisho le njakho sengigumele kunye ngithathele umfathi wami joyine abantwana besikole kwamina this maybe inja yami yebo le njakho hlala nayo ngisho la sengigumede ubita baba kami ngenja yebo kwayena vele uyinja ngoba vele ofa ayinja vele lohlalo ayinja angivisisi wena mfana uyativa ukuthi uthini mara ngendvodza yami ngithini ya ngiyativa ukuthi ngithini uyativa ukuthi uthini ngendvodza yami utoyibita ngenja ubita baba kami ngenja ya uphilekile le nhloko kahle kahle ya ngiphilekile wena ngenaphi mina etindzabeni tenu ngenaphi etindzabeni tebantu banyana uyothathelwa ngigumethe amdzala kangaka wena umncane kangaka kwenta njani ngawo awutiboni ukuthi ulibele usilima phela uthathelwa umuntu omdzala bani ndiwama ukuthi untshelani wena mfana uhlala ubenda kukulungela wena uhlala ukwenda kukulungela la yimi ufike khona ngibhenya ngisisango mina uyangiva angisabi lokhu mina kwemukhu angisabi mina bantu sibili baphatha tibhama baphathi lokwemukha kokujuba singwa ulibele kabi wena hlukana nami ngisakhuluma nawe namaka mshaka nsini ya bokuta le njako ngithi nihlukane nami hamba tshela abangani bakho ukuthi sizobashanga goni kwini kona lokhu kwini yini yona le yini lento le yini yona lento le yini lento le satha yokugwaza dilima lefana nawe ngikuthola hamba Ibona toko yangizo mangithi tonke kusisho kubona la ukudle lokusiza nakhona ngiva ngathi Sikunde njani ngakotile lo lakithi wena ehlala phansi uyathanda kuphazamisa nje lenjakho leya kusanyanyisa makithi ukhuluma nabanye karongisho wena ukhuluma nabanye akhathele ukuthi ukhuluma nabani noma ngasifaka nethumu sakunankinga mu ukuthi ukhuluma nabantu uzokhona kukunaka yehlala phansi lento yenze ngibona sesijwayela ngenxa yakho yini inkinga yakho hayi iyehlala ngiyehlile ufuna ngehle ngishone kukani kahle wena lento yakho seningibangela Stephen ukhuluma nami kumkhuluma nawe angim-understand nina nayithune ngiyangiphaphela ngithi kunenjani wena nothemba wakho wena emngani uthemba wenu angisekho kuwe lo themba wenu inkinga yeni nalo themba wakho mina nyalobhizuza themba wami wena nothemba wakho ngiphosa ngafa lento yakho mina nanifuna kube bangani kahle niphume kimi shana lo themba wakho ubhorekile angisekho lo themba wakho uqala unemuntu lenyuwanje ubhizi uletha abantu lesidlulile kubo akasekho listini simrabile we-understand ngiyangibhema isango nje nasuka la kithi asiphazamisa nina labantu batsheleni ukuthi ningaphindze batshela kini thina singento ezingawu-30 wenza batakhona themba hamba ukhuluma nathembekele vande siyadizambe yakho mina buyasamba thine lenteni senza kubothana nalilanga hayi mnandi once ngahleli ngacile lenteni ngidongikhoma ngotakini ngijwayela kabi ngonile okunihlekisa ngiyanibona muntu
Ati mngani nomagogo lo usinyanyisile namhle kanti bekwende njani mngani yami ukhuluma nefoni wayengangitshela ukuthi uphendule ifoni ngibani ukukhuluma naye mngani angeke phela benyanyisa kulomnye magogo ngala umbangele sifika nomoshele lilanga mngani ukhuluma gogo ngitshele mngani into kunanga sakhuluma na baby oh anya understand mngani kunankinga mara okay lokho sengisirathi mngani ungisendlini ngicela ukubona nje ngalonyaka okay akunankinga sohlangana sihlala sihlangana khona sola uqethi mngani nkula nhlangana khona phela ngifuna ukukhuluma nini Marimbi medicine weed okay mshado wani mngani lo magogo lofuna silwe naye kumele silwe naye lo magogo uyanyanyisa umhlekile ukanikela lo gogo ngikhona akungiyo kwabhuti kogonzanyana lokwayanzi yangikhuluma ngawo ngathi bangiqobile labantu baby awusasho ukuthi udanebani right wena awungakhohlwa ubusasibara wakho sibara hawo mngani understand sawubona njani baby umngani wami lo best friend yami sibongile ngimsisi wakhe konke nje kade ibonela nawe mngani man phela ngu-introduce sibongile ukuthi ufikile njengemgama lami okay ngisibara wakho lo ngifisa manje ngikutshela ngalo manje nabukana ngathi ngiyatana hayi kuthi nje ngathi ngiyamfanisa khona le ngambona nesitolo sashayisana yakubo sahlangana yakubo anyway ngibambe ngisandla phela angeke imali sikhuluma
social media. Ngikhuluma ku social media uma sekwenze njani? Kusho ukuthi maybe yabo Masihlangana nje yabo mawuzula abantu friend request. Mngani. mngane angikho lapho ngikhululeka. Okay, asiphume lapho mngani. Okay mngani, vale uhamba ngizokuthola ngendlela ngisabona bhe. Vele ngiya-understand le situation ayingifuni nje. Okay mngani, sizokhuluma. Awusavalelisi kimi. Oh. Sizokhuluma. I mean to say bye bye. Yabo Muhle. Ngiyabonga. Sikhambe kwamsamzawo simuhle. Awungangiziswa kumele ngimjabulise lapho. Okay, ngiyabonga. Kodwa ngikukhumbule njani? Hawu baby, ngikukhumbule njani? Baby ngikukhumbulile. Hawu baby mnake ngikhuluma nawe. Okay, akunankinga kena usho njalo. Sizosukumisa mfundisi ngeculo lethu lelimnandi lipholile. Amen. Amen. Que kamala Manje ukuyibonga inkosi ngathi kwamba nami kuphila kuphi lapho ngiphila khona emhlabeni. Sibonge bazalwane endlini kaJehova. Amen. Nami ngibonge kakhulu ke bazalwane ukuthi niphumelele kuda e6 Gathering Church nakhona kuphumelela nta ukuhlanganyela kanye nathi nafika ukuthi sikhone ukukhonza sidumise inkosi. Ngithembe ukuthi konke kwenu ngiyanithembisa ukuthi manisuka la bazalwane bathandekayo
tonke tono tenu tobathi iphelile konke kwenu kunzima lokunikuphethe bekungekho amen ngoba mina ngabe sengiyathunyawa sithunywa ngaba sithunywa sikaNkulunkulu ukuthi ngitawususa imithwalo lekhona eveni amen bazalwane lesikhathi sanyalo ngitawucela loyo wani loholwa ngomoya akuse usicalela iqulo sibe sesikhulekela labaphathekile emoyeni labakhulekile labanemithwalo bethe ngaphambili sitawubakhulekela Niphelinye futhi esingasinda phambili abaphathekileyo nabaphethwe imithwalo esindayo ngizawube sengiyabathula ngemkhuleko kaJehova amen Baba Tiko Somanda ingane yakho ngezelela baba kwamasithanda amadoda abantu ngizizomisi akangelele wena baba ubesona phuma uyamphuma losathana ongelele akuyishanga zakhe Sizamani ngani pastor inkinga nyana pastor bona ngasha intombi yapasa manje umuthi ngiyabuya pastor yo uzase sayifana amathambo esuswini pastor angipha mkhuleko kancane pastor Nkosi yami Jehova Nkosi yami nyanzale baba ngeke intombi bana awusha pastor manje ufuna isozo njani pastor ngabona mase sikhuluma yebo pastor kwalivule Nkosi sibuka uJobe sibuka uJohane Nkosi sibuka uMateyu sibuka abaseFesu amen mfana wami kufuneka ukhokhe kuyakhosta kakhulu manje uqalisile inkinga yami isoba ndawo kumele ukhokhe mfana wami pastor futhi ukhokhe yasebenza mfana wami sekukhuluma ngemali pastor ayekho umsimane wesihlahleni pastor bese ngivile ngandlebeni ukuthi umoya bowusebenza eJozi ngabe nginemali uqiniso ushaya khona Nkosi yami uthi umoya bakulahlela ukuthi awu-afford ngabe nginemali pastor athi bala ngi-afford pastor umluke wangicelela rogo la 600 manje nale 600 ngathanga egrosa pastor siyangisize ngishaya njani pastor Nkosi yami nyenza yini mfana wami ngibona ngathi kutawuba ngcono kutakusita ukuthi ukuthi uma ufika le ntombi yakho kwamele ube nalo 600 lakini sibe sesiyangikhulekela lo 600 ube sengombeka endlini Nkosi amen mfana wami uyayifuna kumba uyifunde pastor wami seyifunde njani ngicela ulandele imithetho kaNkulunkulu
Okay, basi ukukanya ubethanda ngikhuleke basi. Baba Jehova Thixo somandla mdali wezulu nomhlaba. Imali seyangena baba khulekela. Nkosi yami. Izolo lezi. Receive baba. Ngabe uhlale phansi. Manje umbona. Ya, nginkinga.